Qulequtarisarput tikissavarput. Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubinisiorluni piiaaviup Aappaluttup aallartinniarnera imaannaasimanngilaq. Piiaavilli Aappaluttoq sisamanngormat pisortatigoortumik ammaanersiorneqarpoq. Rubinimik piiaavik Aappaluttoq persuarsiorpalaartumik uani ammaanersiorneqarpoq. Piiaaviulli aallartinniarnera oqitsuinnaanngilaq. True North Gems Greenland piiaavik Aappaluttumik piginnittuugaluartut aningaasaliisussaaleqineq pissutigalugu siorna septembarimi akiliisinnaajunnaarlutik nalunaaruteqarput. Suliffeqarfilli LNS Greenland piiaaviup aallartinnissaanik piviusunngortitsissallutik suliamik tigusipput. Naalakkersuisuniillu siorna oktobarimi akuersissummik tunineqarlutik. Piiaaviullu Aappaluttup kiisami aallartinnera LNS Groupimiit nuannaarutigineqarpoq. Og det er veldig, veldig bra. Nuannaaqaagut, aallartinniarnerput aporfeqartaraluarpoq, ullumikkulli eqqarsaatiginngilarput. Maanna siumut isigivugut, suliniullu Kalaallit Nunaannut iluaqutaalluassaaq, neriuutigaarpullu uagutsinnut aamma iluaqutaajumaartoq. Rubininik piiaavik Aappaluttoq aallartisarneqalermat Qeqertarsuatsiarmiuniit akerlerineqarsimagaluarpoq. Maannali aallartimmat neriulluarfigineqarluni. Piiaaviullu nunaqarfimmut sunniuteqarluarsinnaasoq ujaqqerisut ilaata oqaatigaa. Ujaqqat nalinginnaanngilluinnartut, tassa rubinit, piiaavimmi maani aallartittumi piiarneqalereerput. Piiaavik Aappaluttoq pillugu isumaqatigiissuteqarnermi Qeqertarsuatsiaani innuttaasunut iluaqutaanissaa aamma siunertaavoq. Taamaattumillu Qeqertarsuatsiaani ujaqqerivimmut uunga aamma sunniuteqarluarsinnaasorineqarpoq. Massuma ujaqqeriviit taamatut nunaqarfimmiunut tunniunneqarsimanera eqqarsaatigalugu atorluaraanni kingunissarissaartipilussuuvoq. Ujaqqanik pinnersaasiortartut siornatigut True North Gems Greenlandimit kingornatigullu LNS Greenlandimit pikkorissartinneqarsimapput. Ujaqqammi qalipaatigisut suliarinissaat ilikkarluaraanni kusanartuliarineqarsinnaalernissaat takorloorneqarpoq. Siunissaq eqqarsaatigalugu kingunerisinnaavaa imatut pikkorissuseqalersimatigisinnaaneq allaat rubinit facetmaskina atorlugu pinnersaatissatut suliarineqarsinnaaneri. Rubinisiorfik aallartisarneqalermat Qeqertarsuatsiaarmiut nuannaarutigivallaanngikkaluarpaat. Akerliunermut peqqutaasut ilagaat nuna allammiut suliffeqarfiutaat piiaasussanngormata. Nunatsinnullu iluaqutaa annerpaaffimminiissappat piginneqatigiiffiit nunatsinneersut piiaanissaat Qeqertarsuatsiaarmiunit orniginartinneqarnerugaluarmat. Maannali aallartimmat nunaqarfimmi inuussutissarsiornermut iluaqutaassangatinneqarpoq. Tassa neriuuteqarfiuvarput Qeqertarsuatsiaani, aamma naatsorsuutigaarput Qeqertarsuatsiaaninngaanniit annerusumik suliffissatigut aammali soorlu inuussutissarsiornikkut suliffissatigut manna iluaqutaasutut ingerlanneqarsinnaajumaartoq suli annerusumik. Piiaavik Aappaluttoq aporfeqartareerluni kiisami aallartippoq. Taamaammallu nunaqarfimmut iluaqutaassappat suleqataanissaq pisariaqarpoq. Suleqataasariaqarpugut, akuerineqareerpoq uagut piumanngisaraluatsinnut. Suleqataassagitsigut, suleqataanitsigut aatsaat uagutsinnut iluaqutissaq anginerusoq pissarsiarisinnaagatsigit. Jens B. Frederiksen tamassa. Qujanaq. Ilanngutassiami takusagut isumalluartupilussuupput. Ammarnissaalu imaannaasimanngilaq kisiannili tassa maannakkut ammarpoq. Imaappa suna tamarmi pissusissamisut ingerlalersoq? Tassami oqaatigisinnaavara massakkut tassami pissusissamisoortutut ingerlavoq. Aallartisarneqareerpoq qaammatit marluk missaanni qaangiummat piiaavik taavalu immikkoortiteruit taqqavani. Taavalu maani aamma Nuummi ujaqqat salinneqalereernikuupput taavalu aamma periarfissaalernikuulluni maani immikkoortissallugit tunineqannginnerani. Aningaasaliisussat siornatigut ajornartorsiutaasimapput pissarsiariuminaassimallutik. Taava aningaasaliisussat maanna inissippat? Suu, tassami oqartoqartariaqarpoq ila, una aamma takutiinnarpaa, aningaasaliineq imaannaanngitsorujussuusimasoq, imaanngitsoq taamaallaat rubinprojektimik kisianni aamma allanut. Kisianni massakkut ajunngitsorujussuarmik inissisimapput, LNS Group isumagisimavaa aningaasanik pissarsinissaq taamaalinikkut piffissaq siulleq, oqaannarneq angisooq, ingerlatsisoqarsinnaavoq. Taava naatsorsuutigivarput tassa ungasinngitsumik ujaqqanik tuniniaasinnaalernissarput. Rubinisiorfiup ammatinnissaa maanna qanoq qularnaatsigiva? Imaluunniit qanoq qularnaatsigaa? Tassa uanga isumaqarpunga tassa ajunngitsumik ingerlajumaartoq, oqarnittut aningaasat atorfissaqartut taakku pigineqareerput, taamaalinikkut tunisassiorneq ingerlalersinnaavoq, aamma qanittumi ujaraatigut misissorneqarnikuupput, aamma ukua misissuisut immikkut ilisimasaqarlit nuannaarlutik oqaatigivaat tassa naatsorsuutigalugu pitsaasorujussuusut. Taava qaqugu tungaanut rubinisiortoqarnissaa qulakkeeqqava? Tassami akuersissumik allaqqavoq ukiut 30-nik, tassami akuersissut atuuttoq, taavalu sivitsorneqarsinnaalluni ukiut 50-inut. Kisianni Unarpiaq Aappaluttoq tassani akuerisaavugut ukiut qulaaluanit piiaanissamut. Kisianni siunissaq takutissavaa aamma allanut peqassanersoq, tassami 212 kvadratkilometer pigivarput taqqavani misissuiffigisussaallugulu, suli aamma misissuineq ingerlaqqittussaalluni. Taamaammat piffissami aamma takutissavaa qanoq annertutigisumik siunissami piiaasoqarsinnaassanersoq. Ja. Jens B. Frederiksen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq illillu. Ja. Aappaluttumi rubinisiorfiup ammarnera aatsitassaqarnermut naalakkersuisup nuannaarutigaa. Aatsitassarsiornerullu siunissaa neriulluarfigaa. Tassa nunatsinni aatsitassarsiornermi ingerlasoqarsinnaasoq misissueqqissaarnerinnaanngitsumik, misissuinerinnaanngitsumik, kisianni taama aatsitassarsiornermik ingerlatsisoqalersinnaasoq nunatsinni una uani ullumikkut ammaanermi oqariartuuteqarpugut avammut. Taamaalilluni aamma ukunani tullerni aatsitassarsiornermi akit qaffakkiartuaartut isikkoqarneranni taamatut pisoqarnera nunatta avammut nittarsaanissaanut aamma iluaqutigerujussuartussaassavarput, taamaalilluta aatsitassarsiorfiit amerlanerusut nunatsinni aningaasarsiornermi tapertaalluartussat aamma ilaatigut ammarnissaannut qulakkeerinneqataasinnaasumik. Naalakkersuisut aatsitassarsiorneq pillugu periusissiaani 2014-imeersumi pilersaarutaagaluarpoq aatsitassarsiorfiit pingasuni tallimanut 2019-imi ammarsimassasut. Aappaluttumilu rubinisiorfiup kisiartaalluni maanna ammarnera aatsitassarsiortunut allanut aammalu aallartitalereersunut aningaasaliisussarsiornissaanut iluaqutaasinnaasoq aatsitassarsiornerup iluani 2004-mili suliaqartumut aammalu aatsitassarsiortumut sullissisussamik suliffeqarfimmi Exploration Service Greenlandimi pilersitsisup neriuuteqarfigaa. Aappaluttoq aningaasaliiffigisassatsialaasoq paasinarsippat aningaasaliisullu aningaasat aningaaserivimmut iliorarlugit taava tamanna Kalaallit Nunaanni sulianut aningaasaliisussarsiornissatsinnut atorsinnaassavagut. Frankrigimi præsidentinngorlaaq Emmanuel Macron Parisimi Élysée Paladsimi sapaatiummat ivertinneqarpoq. Partiimit qiterlermeersoq Macron 66 procentinik taaneqarluni ajugaavoq. Vive la République. Kunngiitsuuffik inuummersorli, Frankrig inuummersorli. Præsidentillu Frankrig ministeriunissaatut Édouard Philippe toqqaraa pisortatigoortumik ullumi saqqummiunneqarpoq. Ministeriunertut toqqarneqartoq partiit talerperliit ilagaat. Président de la République. Kunngiitsuuffiup præsidentiata Édouard Philippe ministeriunertut toqqarpaa naalakkersuisunngortitsissasorlu qinnuigisimallugu. Frankrigimi ministeriunerup naalakkersuisut siuttuuffigisarpai. Naalakkersuisut nalinginnaasumik 30-t 40-llu akornanniittarput. Taakkulu Frankrigimi inatsisissanut siunnersuusiortuusarput. Ukrainemi arfininngormat Melodi Grand Prixertoqarmat Portugalimiut ajugaapput. For Portugal, and that means that Portugal is the winner of Eurovision Song Contest. 27-nik ukiulik Salvador Sobralip erinaq ajugaassutaa qatanngutaata Luisa Sobralip erinniaralugulu taalliaraa ateqarluni Amar pelos Dois. Asasap annaasimasap ujarneranut tunngasumik taallartaqarluni. Portugali aatsaavissuaq Melodi Grand Prixmi ajugaasuuvoq. Ujaqqat seqummakut marrannguunnikut Sermersuup ataaniittut nunarsuarmi naggorissaatitut atorneqarsinnaanersut misiligarneqaleruttorput. Misileraanermi peqataasup misileraanerup qanoq inerneqarnissaanik tusarlerneqarnissaminut pissangalluni utaqqivaa. Det er fuldstændig tørt. I kan se her, der er sådan et større stykke. Uku sioqqat marrannguusimasut Sermersuup ataaninngaanneersut Usisaami ukioq kingullerli toqqortaasivimmiitinneqartut pisortap saqqummiuppai. Det støver lidt. Ilisimatuoq Minik Rosing ataatsimeersuarnermi Future Greenlandimi marraq pillugu ukiut marluk matuma siorna saqqummiusseqqaarpoq. Vi granulerer det. Usisaami pisortap tamanna tusarlugu nammineq neqeroorpoq misiliutissanik nassiussisinnaalluni. Hvilket vi så gjorde den efterfølgende sommer, fik vi gravet 2 tons op med Nivalluta spandillu atorlugit 2 tonsit katersorpagut Københavnillu universitetianut nassiullugit. Københavns Universitet. Så får vi det knust ned i et materiale her. Una marraq sequtsigaq siorna nassiussaata ilagaa. Statens Naturhistorisk Museum peqatigalugu suliniutaavoq. Sioqqat misissugassatut qallorneqartut sumiiffinnit assigiinngitsunit misiligarneqarput. Men som det er nu, bliver der forsket i, hvad man kan bruge det til. Det er rigtig spændende at arbejde sammen med Ilisimatuut ilisimatusarfinnilu atorfeqartut suleqatigalugit pissanganartorujussuuvoq. Ulluinnarni suliatsinnut sanilliullugu allaanerujussuuvoq. Den her kører det igennem. Suliniut ukiup aappassaa ingerlavoq. Hans Gerstrømillu suli utaqqingaatsiarnissani naatsorsuutigaa. Marranik aallerfiit assigiinngitsuuneri peqqutaalluni atortussiat assigiinngiiaarput. Vi har i første omgang hentet noget fra Maludur over på Nordlandet. Malutumut Nuuk akianut aalleqqaarnikuuvugut, aammali Kangerlummi Ilulialip eqqaani aallernikuuvugut, tassanili tarajoqarmat tarajuiarnissaa unammillernartoqarsimavoq, taamaammat sumut aallissanerluta suli oqaatigiuminaappoq. Nogle udfordringer at få det fjernet. Taamaakkaluartoq suliniummi peqataasup neriuuteqarluarfigaa. Jamen, vi håber da virkelig, at det kan gå hen og være et produkt, som vi kan Neriuppugut kalaallit suliffeqarfiannit nunarsuaq tamakkerlugu nioqqutissamik tunisassiorsinnaalissalluta, iluatsissappat torrassagaluaqaaq, tamannalu suliniutigaarput. Og det er jo det, vi arbejder på. Misileraanerli naammassinissaanut marraq sioqqallu ukua maani toqqortaasivimmiikkallassapput. Tak for i dag. Det var rigtig spændende. Ulluni makkunani illoqarfiit ilaat silagissiorput, aqagulu silagissiorfissaanersoq silassamik ilimasaarut tassuugunnguaq saqqummiunneqarpat takusinnaavat, unnussiorluarisi.